Sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-na, dakemuna da·alde anga na·simangna nangchimitgipa kattarangko na·simangna uiatna sikenga. Jemangan da·ororo OLX gita bike palengachim, dakemuna ua na·simang jemangan bike OLX-niko bike ra·na am·engachim simsake, jedakode bike ra·pabo aro palgiparangba simsake palchina gita anga na·simangko mol·molatenga. Dakemuna angni ripeng dake da·o umang obosta ong·aha. Bia angni ripeng bike palachim. Dakemuna ua bike-ko saksa gipin jat call ka·ataha. Call ka·atani somoi bike palna am·ani gimin ua gipin jatara aganatjok, nang·ni lekkarang, bike lekkarangko nina on·atchengbo inemungna on·ataha. Dakemuna WhatsApp gita on·atjok, photo ka·emungna. Dakemuna uan da·ode ua lekkarangkora ua mandeara, ua gipin jatara bike ra·gipa mandeba ong·jachim. Dakemuna bike ra·gipa mandeba ong·jachim, kali ua rope cha·nagipan dakegipasa. Jedakode ua da·ode da·sio anga OLX-niko niengachim. Da·o dakemuna uan da·ode ua gipin jatrangde, gipin jatde, rope cha·nasigipade, ua an·tangni phone number-ko on·emungna, da·ode jedakode uano manderang call ka·china gita rope cha·engaha, rope cha·gen. Uno jemangan call ka·engachim, uamang an·tangni account-ko on·atgenok, jedakode angni account-o chipatbo, uno nang·ni bike sokanggen inemungna on·atgenok. Jamano ua bike-ba sokangjawajok. Dakemungna uan bike-kode palade palbebengamo, palade palbebengahani gimin, angni ripengde gimikan palna skangde gari lekkako nichengna inemung bi·atronga, aro an·tangba gari second hand-rangko ra·angode, nang gari lekkako nina on·cheng, watatchengbo WhatsApp gita ine bi·atronga, dakemuna angni ripengba uan daken chacha bi·atani gimin WhatsApp gita photo ka·emung on·atjok, on·atani somoio, jamde ua mandeara gari ra·gipa ba mandeba ong·jachim, dakemungna ua kali rope cha·nasigipan dakgipasachimo. Dakemuna ua gari malikkode rope cha·na man·ja. Indimangba ua garini bimango jemangan gari ra·nasigipa ua mandeko rope cha·gen. Jedakode na·simang jemani gariko ra·na skang, nang tangko chipatchengbo anga iako number on·atenga, inemungna rope cha·na gita jotton ka·gen. Indiba ua gariko bia ong·ode man·jawaha, mo, uamangde man·jawaha, mane bisongni jako garian dongja. Dakemuna anga na·simangna uiatenga. Jemangan ia gariko palade palbebenga, na·simangni gariko palade palbebenga. Indiba gari nokgipade 45,000 palja. Indiba gari nokgipa man·chade 93,000 palengachim. Jemangan ra·nasugipako anga na·simangna ia gari nokgipani phone number-koba on·atgen. Dakemuna gari rope cha·gipani phone number-de uno screen-on bike baksa dongchapenga, na·simang uko niarin ma·siaigen. Dakemungna iako palgenggipara A·chiksachim, Kewin Sangma, dakemungna ian da·ode iako phone ua number-o, screen-o number-o nikenggipana call ka·enggipade, uan gipin jatsa ong·gen. Na·simang gisik ra·pabo, jedakode na·simangko rope cha·na man·jana gita anga na·simangna uiatenga. Ian Garo OLX-on an·ching ia Turani ong·a, OLX Tura group-ni ong·a. Dakemungna eta an·ching OLX Tura group-o chinga angni ripeng watatahachim. Dakemungna uan nadiko uko nikemungna gipin jatrang call ka·ataha. Nadiko uamang jemangan A·chikrang mande ong·achim sakantian share ka·pabo, jedakode na·simangni ripengskarangkoba ba an·ching A·chikskarangko rope cha·na man·jana gita anga na·simangko uiatenga. Man·ade na·simangna ripengskarangna share ka·bo inemung anga na·simangna uiatenga. Iakosan na·simangko mol·molata. Dakemuna an·ching joljol an·ching da·o video-ko niangskana. Ia gari ong·achim, angni ripengni palgipa ia gari, ia bike baksa screen-o mesokatgipade ian gipin jatrangni number-sa ong·achim. Ia bike nokgipanide ong·ja. Mo, na·simangna uiatenga, anga da·simang na·simangna uiatachim, ia bike nokgipani mande, ia da·o nikenggipa, ia bike nokgipa man·chanide ong·ja, ian bike, iakon palengachim, 95,000, oh, sorry, 93, ian Goalpara number ong·a. Dakemungna iako bike da·o rope cha·enggiparangde 45,000 palenga. 45,000 palenga. Anga da·o na·simangna uiatenga. Screen-o phone number dongenggipana call ka·gipa manderangde nang·ni gari lekkako ine bi·ata ong·ode, dakemuna on·ata dakgenok, maina angni ripengan WhatsApp-o watatahajokona, dakemuna uko on·atgenok, na·simangnade, dakemuna angni account number-ko on·atenga, ia tangka on·a, ia account-o tangka chipatbo inemung aganatgenok, uni ja·manosa, Bike-de sokanggen ine agangen. Indiaman na·simang gualeba dakpanebe, degimingna angni ripengni bike ra·na man·chang ong·ode, angni ripengni nambalko anga last-o na·simangna nambalko on·atenga. Je A·chik skarangna share ka·pabo, anga na·simangna uiatenga. Simsake dakpachina gita na·simangko anga mol·molatenga. Tangka chipatgenchimoba indinsa ong·aigenok unode.